Hello! We're going for a ride today. Hello everyone, and today we have a little bit sketchy track because finally we got a winter in Latvia and we have frozen ground a little bit, and that's why it's so sketchy, because it's a lot of rut, frozen. Guys already ride there, and let's go grab the bike and go try this track also, okay? Oh, and don't forget to subscribe this channel. A small Large and sharp corners and small straights, something between motocross and enduro. Basically, I don't separate it so much, motocross and enduro, because my knowledge and my opinion is it's a very similar categories, motorcycle categories. If you want to ride fast, you need to learn everything, basically. If you want to ride fast in enduro, you need to learn motocross stuff, and if you want to learn motocross, fast riding motocross, you need to learn also some enduro stuff. That's why you need to learn basically what you can do on the motorcycle. Yeah.
Ha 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 ha